Godí seo ní lein tríis fór na máíochta County Laoise Sligeach nó an clár clí, mar sin bhí ardú céime tailte go má ag Sligeach. Ina míochta Cluiche Ceannais Roinn agus pelle Roinn cehar bheith Longford, chun is mar bheith cos na máint. Mí háil drisláán ha man trátarachta. Dar nó cos na fórna seo gona bhí chéile an tatan sicata agus bua éascaigh Sligeach. Gan an buntáiste bailile dómh ansóid seanóna ard ruúthar a dhéanamh an son ag Paul O'Brien an ceantan ag casa leistigh den chúla go deire. Sár cúlín ag O'Brien. Sligeach teachta ríist. Aber bhór déan tam lína dar nó, banistóir nuaistigh Tom Hennessy an chéad bhliain do i gceannas an pass go cliste Ceannais an son agus deis a Sligeach teachta aon bhátháin eile. So das ball heisteach an son agus deis a ríist chuirsteach an son ag Cálaí. Obrilla déanamh sig smacht an son ag Andrew Kilcullen sin ag co-captain na fórna an counter Harran Chasnán ag Kilcullen fuair sé 3 cúl agus 9 gúlín na tachtan sicata a chúntas oscailtan tá Tránóna. Sin I'm sure ahrathe ó bhain an so Tránóna deis go bhar Park Robert O'Kelly in sin counter ag Hurling but bhfuil chance at cúl agus tá cúl go dain. Sár iirecht ag a Jared O'Kelly Lynch a Creeknig tháinig an pass isteach ó Robert O'Kelly Lynch agus ag a deir ní raibh seansar beic an gúlbára is sin na cumad amá. Is scóraigh tastáil ó Longfort tris an cúl sin i chéile. Farley teach tríd an son, carrick tastáil ag a deir Martin Farley third face score a má I bhad an son agus ard Creek an son ceanna hasasta go Longford. Stígur ní ag Longford a teach an son immer pass cliste ibre trí deis an son ag Carl Milan tá sé ag sár cúl ag Milan ag a deire. Longford go mór Ceannais an immert an tá pass all in cliste agus orachar ag teacht ag stad cinúnach. Is do muoín go cinnte ag Longford le cúpla dómana dús an ceansa nada íseal agus tá cúl ag mí hallmáil caithí ag a deire bhí obair galóir le déanamh Prabba gona na talún agus an slitter a dul isteach agus níis dó hoc le héana dó díag le fór an annach chormar fad bhí slad déanta tachtan sicata seach gúlín atra ar a déibh le scóirne ag tastáil ó Sligeach ceann íseal nadathe sa líon tán. Andrew Kilcullen 3-9 an tachtan sicata ard scórála dhéanamh aige in san comórta Stratham líana. Sin ceantan na tachtan seach ó Carl Milan. Cúl sa céad le tá sár buile sleas an son aimse aige. Agus well an dóhéhann is a líamach ar a hénig ag iarraigh craobh Roinn cehar a bhuacant an so Tránóna. Mothir Dave Lína ríise tá Andrew Kilcullen sár has spántas choristeach agus cúlín eile an son aige. Sligeach a ríist. Tá roinnt iirechtaí den chéad sco I bhfad a má fuite Tránóna sin ceann eile an sonna có Conor Hannafy a Creek nó agus ard caibhlant an tá Park Markovich. Is siúr Dave eile tá deisinis ag an captain Murray íseal tá cúl uig sa bháilte but ag bhfuil deisir an tarna iirtar chuma ag bhfuil tá slitter imime isteach sa líon tán. Cúl ag Micheál Mulcahy fór an teanga bháil deirnach an son agus well an dóthaobh fiag for chun an craobh sa bhuachan cíbad a ríist. An buile chéadúr ag a bhar Park Ruben Murray stadathe ach ar chuma éigent an son. Dar le Mulcahy cumán a chur leis agus Longford go mór Ceannais in san immert. Nis chun Longford a ríist tá seansar scór eile agus tá an cúl déanach an son ag Ruben Murray. Ard Creek an son a going. Cíbad a ríist na cosantóir ar fut na háit a beagán an son. Agus an Farlár Park agus an captain ag aimsiú. Sinné an adóg dhearrig séitansa Risha Creed de Longford ach Sligeach níos fearr ar an omláin agus comórtas Roinn cehar na Sraith Iomána fiche sé búta go siúd an Somália.